Y ahí tenemos la tira de escamas con la técnica Tsukibiki. Ahora sí, viene el momento estelar del show. Empezamos a realizar los primeros cortes sobre los lomos y los invito a hacer un poco de silencio para que escuchemos por qué a esta técnica del deslice del atún se le conoce como ronqueo. Vas, Angelito. ¿Ya? Ahí tenemos el pequeño ronquido de nuestro atún. ¿Tenía sueño? Este sonido se genera cuando el cuchillo pasa por toda la columna vertebral del atún, simulando el ronqueo de un humano. Es por eso que al despiece del animal se le conoce como el ronqueo del atún. Hemos tenido visitantes que recuerdan al suegro, a la suegra. Ahí tenemos nuestro lomo inferior. Un fuerte aplauso, por favor. La parte del belly, de la pancita del atún, también conocido como ventresca. En esta parte encontramos lo que es el otoro, el chutoro, que es ideal para consumir en sashimis, tiraditos, nigiris. Continuamos con nuestro lomo superior. Ahí tenemos el lomo superior. Esta parte del atún es conocida como akami y es una carne magra, no contiene cantidad de grasa alguna y es lo que comúnmente encontramos en supermercados como el medallón de atún. Viene la parte de otra botellita, ¿no? ¿Quién quiere probar ya el atún? Nadie, chico, Nadie quiere, yo me lo voy a comer. Bueno, terminando no hay servicio. Ya nos vamos. Se acaba esto. A continuación el chef preparará un delicioso tartar para todos ustedes, revelando una de sus recetas secretas, las recetas secretas del chef Asa. Pues ya no será secreta, ya no será secreta. Ahí podemos ver cómo, para aprovechar al máximo nuestro atún, raspa con una cuchara toda la carne adherida que queda en los huesos. Esta carne se le conoce como nakaoshi. Y ahora sí es momento de empezar Explica la dinámica. a preparar el tartar. Les explicamos un poquito la dinámica. Tienen que poner atención ya que al final de la preparación el chef les preguntará 5 ingredientes de su receta secreta. Todas. ¿Todos, chef? Y en japonés. El día de hoy el chef está bastante exigente, quiere toda la receta completa Y en y en japonés. japonés. A ver. Comenzamos picando toda la carne que raspamos.
las dos partes del atún, la parte del kamatoro con el nakaoshi, el negi. Incorporamos los tres sabores que llevamos hasta el momento. ¿Cuántos ingredientes llevamos? Hasta el momento llevamos 3 ingredientes. Viene Ángel. Yuzu. Continuamos incorporando un condimento japonés llamado yuzu kosho, que está hecho a base de cítrico yuzu y pimientas. Yo vine a ganar. No. Viene. Agregamos un poco de ajonjolí, semillas de sésamo, en japonés goma, Este es el gallo. unas gotas de aceite picante, chile gallo, Se llaman 5, ¿eh? En japonés. Lemon. unas gotas de jugo de limón amarillo, Y en japonés. Lemon. No mames. lemon, Ok. Este va a pedir en japonés. Va, para darle un poco de frescura, le damos un poco de jengibre curtido. Y terminamos con unas gotas de salsa nigiri, que es una salsa que preparamos aquí en casa a base de soya, mirin y sake. Mezclamos. Ahora sí mezclamos perfectamente, incorporando todos los sabores. ¿Qué tal huele, chef? Delicioso. Delicioso, dice el chef. Vamos a comprobar. A ver, chicos, ¿Es cierto? ven para acá a probar. Vamos a darle el visto bueno al chef. Quiero ver. Lugar de alegría. Mm, Eso estuvo espectacular. muy bueno, chef. Ok. ¿Quién va a ser jurado, Ángel? Muy bien, el jurado va a ser aquí Juan Carlos Huesca, que se quedó con la máscara del chef de atún. ¿Quién se anima a decirnos la receta del chef? Aquí no participa. Nadie. Acá mira, tienes una Pero participación en buena. español o en japonés. En las dos.